Tiada yang mendiamkan, hanya Allah. Ia jualah yang mendiamkan. Orang yang didudukkan di dalam rahasia makna ini, maka dia melihat gerak dan diam itu adalah bekas daripada kudrat iradatnya Allah. Bahasa Arabnya itu athar min athari kudratillah. Itu bahasa Arabnya. Nang kaya itu orang itu sudah setiap gerak dan diam dirinya atau gerak dan diam nang lain darinya, hanya satu pandangan, bekas dari kudrat iradatnya Allah, gerak dan diam itu tadi. Kalau gerak lidah namanya bacaan. Lalu waktu lidah bacaan inya memandang adalah bekas kudrat iradat Allah, maka inya sudah lepas dari dirinya. Apabila lepas dari dirinya, yang bahasa Arabnya tabarri minal hauli wal quwwah, maka itulah derajat ikhlas orang muqarrabin. Dengan keikhlasannya itu dia diberi rasa nyaman, rasa nyaman. Dengan rasa nyaman lalu bersyukur kepada Allah. Sambungannya kita sudah maklum aja, ditambahi oleh Allah Ta'ala kenyamanan itu. Orang lain kada tahu, inya kada kawa juga memender. Nang kayak apa nyamannya kada kawa dipender. Sebab itu adalah pengerasaan. Kalau masih kawa dipender, itu namanya palsu. Oleh sebab itu ulama berkata, man arafa Allah, man arafa rabbah, man arafa rabbah kalla lisanuh. Barang siapa mengenal Allah, maka kallu lidahnya. Kita sudah sama-sama dilajari bahwasanya sifat alam ini antara dua. Kalau kada bagarak badiam, mun bagarak kada badiam kada mau. Bagarak terus-terusan kada juga, badiam terus-terusan kada juga, ingatnya berganti. Lamun mintu pang banu ingat, waktu bagarak badiam banu ingat, lawan bekas kudrat bahanu kada ingat. Itu ngarannya latihan. Latihan, memang orang latihan kayak itu. Bahanu-hanu orang latihan itu kan istirahat dulu. Latihan. Kalau nya sudah bujur-bujur perang, kada istirahat lagi. Tembak terus. Cobaan istirahat. Komandan yang menembaknya. Itu kada gampangan orang yang jadi prajurit perang, kada ada istirahatnya. Terus-terusan itu bang. Nah, terus-terusan ini yang disebut istiqamah di dalam pandangan batin. Kalau ada orang bertakun, berapa hari jar pandangan itu? Itu menurut kadar Tuhan memberi. Lamun Tuhan memberi seminggu aja, dan seminggu aja nya. Nang kayak itu, begitu bobah pulang. Memang anunya batasnya orang memberi ke itu juga. Kawalah kita melebihi daripada batas pesan. Kada kawa. Kawalah usaha ikhtiar kan. Menambahi lawan batas tadi. Cobaan. Lamun ada di hati bahwa usaha ikhtiar kawa menambahi atau kawa mengurangi, maka orang itu mensekutukan Allah dengan usaha ikhtiarnya, dan orang itu jahil akan makna usaha ikhtiar. Usaha ikhtiar kadang memberi bekas. Mbah, apa hikmahnya? Jadi disuruh berusaha lawan berikhtiar sedangkan kadang ada apa-apanya juga. Itu Tuhan mengupah lawan orang yang berusaha berikhtiar. Itu benar ya? Namun usaha ikhtiarnya itu kadang memberi bekas, cuma Tuhan
maupah lawan orang nang bausaha berikhtiar. Karena melaksanakan perintah Allah bausaha berikhtiar. Dalilnya Siti Maryam tuntung beranak, lama urat, lapar parut, haus pulang. Napa ujar Tuhan? Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah tusaqit 'alaiki rutban jamia. Ada nang qiraat sautinya wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah tasaqat ilaika rutban jamia. Ai tatasaqat. Maryam, coba pang diguyang-guyang pohon kurmanya itu sudah jabuk. Masuk akal lah pohon kurma jabuk itu berbuah, masuklah di akal. Ada Tuhan menyuruh nang jabuk itu guyang, niscaya gugur kurma masak sapanggal. Summa kuli washrabi, kemudian dimakan kurmanya sambil dirasa-rasa banyunya. Banyu kurma itu ada bebanyu. Wa qurri 'aina, hilangkan kaduka citaan nyawa dengan memandang anak nang baik rupa ini, nang bisa berpandir lagi halus, yaitu Nabiullah Isa alaihi salam. Ya, nabi-nabi itu kadada nang kada baik rupa. Lamun kita telah ditakuni orang, adakah nabi nang uhuk rupa? Jawabannya tidak ada. Kenapa? Karena rupa nang cantik itu satu magnet. Bahasa Arabnya magnetis. Itu daya tarik. Manusia kada sama, ada tertarik dengan rupa. Lalu karena tertarik, lalu umpat. Minta. Nah, Rasul itu semuanya rupanya tetap menarik. Bahkan Abu Jahal jadi ada tertarik dengan Rasulullah SAW. Sedangkan rupa Nabi bagus benar. Nah, itu ngarannya memang sudah takarasik. Ini dinyatakan oleh Abu Jahalnya seorang. Dari Abu Jahal, Muhammad ini dasar segala-galanya bagus. Bahkan apa? Sampian Pak, jadi kada mau umpat, unda takarasi. Nah, penyakit takarasi ini kayak itu. Sudah tahu Nabi Muhammad ini kada dan kada bagusnya, tapi sudah ingat takarasi jadi kada umpat. Nomor 2, segala rasul kada ada suara nang kada bagus. Karena itu pun daya tarik. Ada yang tertarik dengan suaranya. Nomor 3, segala rasul fasih, membaca huruf. Itu daya tarik juga. Nyaman didengar, suara bagus, bacaan bagus, rupa bagus. Adapun akhlak, maka Tuhan tajalli 2. Pertama tajalli dengan sifat jamal, yang kedua tajalli dengan sifat jalal. Nabi Allah Harun alaihi salam, Tuhan tajalli dengan jamal, maka perkataan Nabi Allah Harun adalah lunak, lembut. Nabi Allah Musa alaihissalam, Tuhan tajalli dengan sifat jalal, maka keras. Jadi nang tajalli itu Allah Ta'ala, lalu timbul kata. Nang ini katanya lembut, nang ini katanya keras. Namun orangnya la haula wala quwata, baik Nabi Harun maupun Nabi Musa. Nah, kepada orang yang sudah beriman masalah sifat jalal dan jamal, inya kalau tatkala melihat kata-kata nang lembut, langsung hatinya ingat ini adalah tajalli jamal. Balikannya ini tajalli jalal.
Jadi setiap segi orang yang sudah diberi Allah Ta'ala kada bisa luput memandang. Memang kada kawa hendak luput. Nang jadi luput itu adalah jahil. Oleh sebab itu disuruh menuntut ilmu supaya jahil tertutup dengan cahaya ilmu. Ilmu itu cahaya, al-ilmu nurun. Cahaya atau ilmu itu Tuhan memberinya lawan orang yang dikehendakinya. Yahdillah linurihi man yasha. Allah memberi nur ilmu dari orang yang dikehendakinya juga. Wa man lam yaj'alillah lahu nuran fama lahu min nur. Orang yang kada diberi Tuhan nur, inya kada pokoleh. Biar kaya apa hendak, Tuhan kada memberi kada pokoleh. Jadi manusia ada terbagi dua, ada nang bungul, ada nang pintar. Nang pintar Tuhan memberi nuraninya, nang bungul kada, apa masalahnya? Kedua-duanya itu la haula wala quwata. Bukan keturunan nang jadi dapat ilmu. Bukan keturunan nang jadi bungul, kada. Memang kita salah lawan Tuhan. Garak dan diam terlihat. Lamun kita sumbahyang ada kalau bagarak ada kalau ada kena tumak nina ya. Makna tumak nina hilang garak. Minta hilang. Nah disitulah marasuk la ilaha illallah la muharrika illallah waktu bagarak. Mbahnya kena tumak nina la musakkina illallah. Itu pandangan batin. Tapi sesudah rukun sembahyang dan syaratnya cukup. Termasuk bacaan fasih. Mun baluman fasih bacaan, rukun 13 belum cukup. Sudah memandang batin, garak dan diam dari Allah, itu ngarannya bahasa lawar handap. Masih kada cukup lagi menutup lintuhut. Jadi menuntut ilmu itu batal. Kayak tasawuf tadi umpamakan, kayak orang mecet, lamun barangnya nang dicet loh, baluman lagi diampalas, babungulan mecet, masih belum rata, kada bagusnya, sudah rata, hanya dicet, pintar ngarepnya.